frábæra innkomið á þér og sniðinu fyrsta leik en þú ert hundfúll. Ég mjög fúll, því áttum svo sannlega að skilja að vinna þetta nefndan. Þú var dæmt vítið hana sem var bara fengu sama dæmt í fyrra áleik og mjög aðstu bara að fá vítið hana þannig að svona þetta súrt að fá líka mark í endana. Þetta bara glata. Það sem gerist í að, eins og segir, brot af ykkur og ekki svo lengur setna markinu minn. Ég meina að dómarinni áttu bara að dæma brot líka í hérna í markinu, heldur markmannum og bara típist að þeir skoraði næstu sókn eftir að við erum að fá dæmt hviti. Bara típist sem séu við það. Gríðileg karakter í liðinu, það leit ekki vel út í hálfleik. Tvönu lundir og lítið í kortum. Bara byrjuðum illa, svo sem þetta var bara duttu hana tvö mörg sem við vorum bara, þetta bara 50-50 leikurinn í byrjunum, svo fengu þeir allt inn í tvö mörg og svo datt þetta svo neður í undir lok leiks í fyrirháleik og þetta bara ofni svo bara rífið okkur upp í seinnáleik og svo nálaði að koma tilbaka og náttúrulega langmest fekkjandi að fá marka á sig á lokaða sekundum og eða ekki löglegt nákvæmlega, þetta bara, þetta típist bara en svo þetta bara, hann fótboltinn tökum bara næsta leik Ánægð með liðsheldina og liðið sem komin í já, mjög svo, frábæri stafakar, frábæri þjálfari bara allt frábært, umgerinn í kringum þetta bara allir frábærir kom að taka vel á móti manni og það. Mangi vel, takk fyrir það. Takk fyrir.